Break inkonzo zikhona yonke indawo abantu babhorekile uyabona bawuthi abantu betele tavern nicika manje yakhonzwa niyojika phana eBhayibheli kanifika akusetavern azawufika lo maxesha abonwa ngumprofeti uAmos wathi kuza amaxesha endlala. Amen, amen. Apho abantu bafikelela unqano bayishiye itavern igcwele zibanda mpo bayishiye bathi banxaniwe. Uyabona ngoku abanye uthi bafile bebeuqeda unxano uthi abafele endaweni bafike badudulwa bafela beuqeda unxano. Amen, amen. Kwaba khona unxano oluzabanzima oluzaba ngaphezulu kwamanxano akhoyo ngoku. Uyabona lamanxano akhoyo athi umuntu evuke enxaniwe namhlanje bona umuntu evuke ekuseni akwazi omnyamana kondishiye kuleyo napha izolo. Amen, haleluya. Denze njani ndomile iseyindlalo leyo tata. Into yabonwa ngumprofeti uAmos wathi umthinjana nomlisela uzawusuka eMpumalanga ubheke entshonalanga, osentshonalanga usuke ubheke kwelinye icala, province to province. Hayi abantu kuthiwe bathi hayi siyenqena ubheke eKapa bawuyala ngenyawo. Uyazi into ethethwa iBhayibheli bazalwane ungayiciswa ithetha intsongo. Ndandinibalisela uba ndafunda ndisandosindiswa indawo ethi amadoda awuye kukhanuka abesifazane. Ndandicinga amayindlalo loo nto leyo. Ndandicinga amayintoni bazalwane, ndandicinga amayijoku ndahleka. Lahamba ixesha likaThixo, lahamba ixesha likaThixo lafika. Ngoba abantu xa kuthetha ilizwi likaThixo baciswa amayindlalo. Xa esithi uAmos lento wayibona engayiboni ngawakhe amehlo, engayithethi ngeyakhe ingqondo, but eyiboniswa nguThixo kwelikamoya. Haleluya, amen. Njengo-Isaya, u-Isaya wambona uYesu ekude. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Iminyaka ngeminyaka before uYesu afike